Bir tanesi Vapa. Mäluku vähän on. Me sinne takaisin kojamme vähän. Mä sen silleen. Kuni akku kestab. Või siis see 3 gigabaiti väikest ruumi läbi saab. Mõtlesin, mis mõttega neid megabaita siis kodutassile tühjasi. Telefoniga siis tagasi minna, kus ei ole siis nii öelda tavalist metsa leisleniselul. Sest siis seda internetile laadida ilma, et keegi vaataks. On ikka rohkem kasu kui võibolla näiteks väga mitmest arvutimängu mängimisest koopiaid. Samal ajal streamitakse ka päris suure maksumuse eest. Ja päris hea kulukad. Siis neid tulevikus, kui suur inimesi neid näiteks 500 aasta pärast. Mõnda neist kindlasti. Kui mõttes aga üldiselt üle maailma kõik kultuurid ja pidem indeks tavalist loodust isegi kui see on nii-öelda tühja filmitud. Punased marjad, aga neid vist see mõelda saa hakata. Kõik ilus ja punane. Võrdu kohe. Samas kõik. Kõtiga püsti jääda paar muud. Kõtiga püsti jätta. Thank you.
si no, ni sé qué. A ver, cacha. Mira, mira todo. Luego de eso. Ahora qué tal. No, no, ni me acuerdo. Yo lo he hecho. Voy a tener que pagar por acá. Kuigi siin oli alles terve põllutäis need eelmine aasta, aga ehk oli see kuskil muja nurga peal siin põllu ääres. Ainukene asja, mis tagasi hoiaks, oleks keld. Aga kuna keeldu ka ei ole, siis pole mõtet. Nüüd on mitte süüa. Ma siin ei pea küll koju isa minna. Räägivad küll lennuki pealt. Puistavad, ma ei tea, mida iganes alla ja et ei tohi siis marju süüa, aga ma pigem lahkun nii häid marju süües. Viimast korda maitsed suus, kui suksis maailmas edasi elada, kus nad reaalselt midagi niukest teeksid. Ei jää niukest asja mina. See niukest võimu ei saa olla jääda. Aga jah, proovid ja hirmutada, mitme erinevad maa nurkades inimesi juba. On tarkad ja mets, marju, virgu, korju, minge. Ja figur, kus niiksed Reikopi ja Saare, kes ei ole tõsiselt võetavad, aga mängitakse nagu on eriti tõsiselt võetavad. Niiksed arvamusliidid ja reporteri sõnavõtjad. Siis antakse neile sõna ja tundub nagu oleks kõik oleks reaal, legitiimne. Et sellise tüübi kaudu, tema ei oli ka teise pool jutus ja ma olen mõelda nagu seda ei arvestada, et see tüüb üldse
et iga kord, kui tema on eetris, juba võiks olla kahtlane, sest ta pruugi üldse inimeste pool oma ilusa lipsuga seal olla. Ja siin on Eestis on küll need igasugused suuri loodusaktiviste, keda promotakse kui siin Eesti suurt vaimupäästet. Aga ei ole üldse arvesse võetud nende eelmised tegusi siin. Mida nad siis võiks ju vähemalt siin Mikita puhul näiteks, kas tal siis oli naine reaalsel kunagi üldse alustuseks nüüd järgmiseks mitu naist olnud ja mis ta nendega teinud on, kas ta neile haigelt on teinud. Nii et järgmine küsimus on, kui mitu neist pidid kliinilist abi saama eri kliinilist abi, et nad üldse ingsesse jääks. Siis mingi naine sattus nii kuri asja peale, et tema vastu nii suur rünnak tehti, aga jäeti mulle, et noh, see oli see koduvägivald, et mis siin ikka, ikka on koju väga, ei saada aru, et miks oli inimestel kultuuridel ei ole koduvägivaldusi, kui endal ikka asi juhtub, siis on ikka, see on juba otsene rünnak, ma ei hoopis tõsisema osas. Nagu ta on alati, kui ta on ja siis kui ta on koduvägivald. Aga nüüd inimeste puhul nüüd taustaga ma enda nüüd asjad juhtuvad, minu seda ei saa enam samasse patta ilmselgelt panna. Mingi Anne eraldamis kooli inimest võib tegema aru saada paremini millisest infost, millisest kontekstis. No, mulle kui on jälle nüüd pätikaitse või need andmekaitse seadused aktiviseeritakse jäämise Robinaga. Ja tohin hakata siin organiseerima organiseeritud pätide infot ja organisatsioonide infot midagi siin jagama ja mõtlemist üle särgitama. Mis te siin mõtlete, eks ju? Ja kui seal lubatakse metsas siin marri korjate, kui nii veel on järgi jäetatud kohti, kus korjate kuni süüa võibolla mingi lennuväljak või ei tea, mis muu praktiline. Väga, väga efektiivne siin. Suured investeeringud on taga, noh. Väga suured investeeringud, siin ei tasu, jah. Noh, tuli lihtsalt hea ainda. Mis parata. Laiutakse käsi. Ja lasta mahangi inimest nüüd süütuvast. No läheb edasi oma eluga. Püüd käed puhtaks. Müüd maha, sai papi kätte. Ja isegi oma rahaga, mis seal teenis. Seda ei investeerida ülejäänud looduspäästa ja oma kuritegu heastada, millest see siis oli sunnitud või ei olnud sunnitud. Aga ei. Umbes nagu hea mõel, et saigi. Aigi kuskil kellegile, kes teeb ükskõik mida.
Mira, ¿qué más amigos? Si me vende más acá. Bueno, que me diga, me meto eso en mi vida. Mira, lo más mosto. Último centímetro de tela. Me da los kilos, que osco tagasi võtta. Juhul. Enne seda heaks asjaks tarvitavad. Elementaarne teadus. Nagu maatööd ei osuta. Nii langeb ta kohe mitu aastat teistel tagasi omanikudele. Kirikule võib-olla linnas. Aga mitte võimuritele, kes siis kelle eesmärk oleks midagi siin maha raiduma, raiuma ja muud hakata. Muidugi kavalamad osavad ja eelnevalt siis vaikselt üritavad, likideerivad loodust. Jätavad üks mulje, et noh, siin ei olnudki nagu midagi. Kuna lubatakse niisugused arendusi arendada, niisugused laborid. Inimesed kukuvad ju siia maani alla kuskilt aknast, eks ju. Vähemasti ei jäetud mulje, et kukuvad sellepärast, et oleme tõsi, kas tegelikult ime lahku silmas või mitte, aga kui on vaja jätta muid hirmutada, et kui sa räägid, siis võib sinuga nii juhtuda. Selle jaoks väga mõjus. On üks asja kaitseks. On meil vaja turvalisi väga huvitavaid tehnoloogiaid, mille nad saavad loota. Kui ma oma viimase sõnaga siin üles panevad, mis meile elu maksma läheb, on see raisku üle. Praegu niisugust kohta ei ole, kus sa kindla peale üles saaksid panna. Midagi niisugust. Ja siia maha ja saaks keelegi poolt võidud. Või noh, vähemalt pika peale. Aga peaks olema, jah. Aga on nüüd hetkeline. Kindlust tunne inimestele, et üks nüüd koht maailmas, kus nad võivad asju. Kui nad sinna maani jõuad ja sinna juba midagi öelda. Loomulikult tuleb eri tehnoloogiatega ka seal. Palgatud petturitega tegelema hakata kohe. Aga eelkõige tuleb jätta tavainimisele kindlustunne. Aga jah, kuidas ta selle täpselt teab, mis serveris või midagi üles laeb. See, et ta arvab, et ta saab selle ühele lehel üles laetud, kas ta ka tegelikult saab. Selleks peab olema teadusooti. Siin on vaja kindlustunnet, jah, erinevate tehnoloogite vahel. Nüüd need hashtag saaks seal live, nojah, live video. Lõpuks läheb kõik palju maksma, et kes seda kõik hoia peaks. Loobita jah, et leitaks kõige muu jaoks raha. Kõige pornovägistus vigade videode jaoks, aga asi, mida kõik tahavad uskuda, et ei ole lõplikult andmekaitse keeldu
totalitaarselt üle planeedi. Ikka osanud inimesed, kes usuvad niimoodi ju. Ja siis? Ja tõsiselt, meil ei olegi igal pool ju totalitaarne kord praegu eriti reaalselt veel igas mastaabis aktiviseeritud. Ja sellepärast saame, kuni veel saame, väga häid sõnumid jagada ja ettevalmistada. Ei tehti niisugust korda ei oleks üldse. Me teame väga hästi, et on paralleelselt samal ajal plaanis. Mis see oleneb, mis sort ülemustega, kus positsioonile jõuti. Aga see nii, kui arvatakse, et inimestega tegutsetega, siis selle grupiga pole üldse suht mõtet rääkida. Kui on ajal õpetatud. See tähendab, aga salakavalad üks ordude liikmed oma kavalate nüksudega nüüd siin eelist saaksid, aga jah, maa rahval ei ole mõtegi portaali ja kohta, kus ta teab, et sinna üles panen, seal maha keegi ei võta. Ma ei võiks olla tükki koht, noh. Eks see ei võiks olla. Muudus kohas võtame, varsti võta. Kui meil ei ole totalitaarne kord ja planeedi, siis see oleks ju tõestus. Kui meil on totalitaarne kord muidugi, mis näiteks kuskil, ei ole nüksed korrad, kui jääd ainult nüksed, mis olema peavad. Noh. Siis on no, siin me ei nõu asju. Väga inimlikud. Või kellegi haige kasu pärast. Vaid info lekitamiseks. Aga mis juhul on olemas? Me inimesed jääks turvakanalid alles. Miks ta asjad jääks? Kui me kunagi saame veebilehed ja kanalid püsti. No see on juba jah. Hea, kui siia lepa puusaste vahele saame ära näis sõnumid pantud. Saab nii ka. Veel jagatud aga. Aga see on juba. Lihtsalt esteetik, et ise lihtsalt infole, mis muidu nii oleks kätte saadab. Aga vähemalt sunnid mingit väärtust juurde. Ja teed endal samal ajal suu magusaks. No, ajame niigi palju. Ja võt täpselt nii peakski need eestlased mõtlema ka, et isegi kui sul kõik sult võetakse, mis sul võetakse. Selle suus tea saad. Teb tea saad. Aga jätad veel ja ühtele nii palju heal ja veel sega nautil samal ajal väga hea ikkaga see sega siin tulevikus kui keegi peab näiteks ütlema jooksma seal paneelmajade vahel mingi infoga ei ole kindlasti meeldiv linnas, kus pole 50 aastat loojust nähtudki. Ootamatult